Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Here we go. Mark the death door. Mom, ever heard of Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart, go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Okay. Ooh. Get the Simpsons game for your NES from Acclaim. Croeso i'r stream. Na I gweld yn credu mae'n rhaid I fi addasu'r level sign I munud. Felly ie, croeso i'r stream. Dyma yw Chwedl Zelda. Ni wedi gwneud mod iddo fe I fe chwarae mewn HD. Gaf I gwybod os mae fe'n swnio'n okay. Na I just wneud yr reset I chi gweld e o'r cychwyn, okay? Gaf I gwybod os mae'r sign yn okay ar y stream, mae hwnna'n help mawr. Try lan tipyn bach, rwy'n bach yn agosach. Sŵn yn isel, okay. Fi wedi rhoi lawr gormod nawr yn credu. So sŵn y mics neu sŵn y gameplay, Steph? Ydy hwnna'n okay nawr? Troi hwnna'n lan. Beth am nawr? Ydy hwnna'n well? Beth sy'n angen y mics? Okay. Mae'n troi'r mics right I fyny te. Lan I 11, fel nhw'n dweud. Shwmai Josh, sut mae'r hwyl? Ni rhywbeth eitha cyffroes heddiw I ddangos I chi. Dy lais ti sydd yn isel. Okay. Right, be na I wneud then? Fi ddim eisiau fe pico gormod. Sy'n rhoi rein bach yn agosach. Mae'n help ond dwi. Okay, a beth am
troi Zelda lawr tipyn bach, falle? Bod Zelda'n epic. Yn well nawr. Okay. Os ma fe, please gael fi gwybod. Achos, mae fe'n... Nes i weld y neges a meddwl dwi ddod i weld y game. Right, mae Josh di dweud, nes i weld y neges ar Discord a meddwl dwi am ddod i weld y game. Okay, so, fi di bod yn eitha brysur yn defnyddio mod HD pack i cael hwn i gweithio'n iawn. Mae Kieran di wneud bach... Wel, naeth e ar stream fel cwbl o misoedd yn ôl, o'n i di wneud yr actual... right, dyma ni. Legend of Zelda Remastered. Zelda iawn, llais yn richel i cymaru a Zelda. Okay, sorry. Right. Ti hwnna'n well? Amser maith yn ôl naeth tywysog di ganon dwy'n un ddarn y Triforce. Pwer mae gan tywysog y Zelda, hefyd darn o'r Triforce. Callineb hi wedi rannu mewn i 8 uned i guddio darn o ganon cyn i chi gael ei hero gipio edrych am yr 8 uned Link. Calon, fairy, cloc, rwpi, diod, bywyd, ail ddiod, llythyr, bwyd, cleddwyn, cledd hydol, tarian hydol, boomerang hydol, bom, bwa, saith arian, canwyll glas, canwyll coch, modrwy glas, modrwy coch, brechled pwer, recorder, raft, ysgol, rod hydol, llyfr hyd, allwedd hyd, map, cwmpawd, Triforce. Right, mae hwnna'n JPEG, o'n i ddim yn gallu newid hwnna. Ydy e'n iawn nawr, yr audio. Ydy'r llais... Ydy'n dal yn richel. Ydy hon ar PC, ydy ar gael ar Mac. Wel, fi di defnyddio... Fi ddim yn siŵr os ma fe, actually. Just gwirio. Fi eisiau cyfrestru enw arall. Morgan. Iawn o ochr fi. Okay. Diolch Josh. Mae cerddoriaeth Zelda yn epic though. So dyna pam fi'n bod yn bach yn fussy. Hey, shwmai Emrys. Sut mae'r hwyl? Chi'n gweld mod fan hyn. Cyffroes. O'r game oedd Kieran o'n i wedi cyfieithu ar stream gyda Kieran. Spell yn ôl. So, beth... Mae hwnna'n cool, ond mae'n edrych yn debygach i game Super Nintendo. Mae'n beryglus ar ben dy hun. Cymryd hyn. Right, fi eisiau gweld os mae rhain yn dod lan mwy. Sorry, fi dal yn chwarae gyda fe. Cadar... dyna ni. Lle na i mynd lawr tipyn bach. Wow. Dyna ni. A nawr, os fi lawr tipyn bach, gallai wneud hwnna. Shwmai, Emrys. Cymryd hyn. Problem sydd dy fi, mae'r cables yma ddim yn gred. Falle na i swapio i fy... fi'n defnyddio PS4 controller heddiw. So, B ac A. Oh, cool. Mae'n edrych yn hyfryd. Mae'r gwaith mae rhywun wedi wneud i roi hwn mewn HD. Achos i fi, mae'n edrych yn debygach i game Super Nintendo sydd yn plesio fi fwy... mae'n plesio i'r llygaid. Fwy pleserus i'r llygaid. Oops.
Efallai neu swapio I fy Xbox controller nawr. Hwn yn bach yn sticky. Ddim literally, mae fe fel y controls yn sticky, nid yr actual controller. Ww, prynu rhywbeth. Mae'n ti dy fi? Allwedd? Na, fi ddim yn gallu. Actually, be mae'n dangos fy arian? O. Ydy, mae'n edrych yn fab. Yeah, mae'n ydy, yeah, mae'n stunning. So, yeah, mesen yw'r application fi'n defnyddio. Mesen. Oh! Right, fi'n mynd I bod bach yn fussy a swapio y controllers achos fi ddim yn hoffi'r controller yma. Beth yw e? Fe just ddim mor neis a defnyddio'r Xbox One controller achos mae pob 5 eiliad fi'n clywed dw fel bod yn datgysylltu. So, bydd rhaid I fi mynd game, options, input, standard, controller setup. Dyna ni. Dyna gwelliant. Mae hwnna'n teimlo loads gwell. Oop. Na. Pad. So os ni'n neud y B fanna. A fanna. Y fanna. B fanna. Shwmai Douglas Adams. Sut mae'r hwyl? Heb clywed gen I ti am spel. Nes I gweld, fi di bod yn gweld ar Twitch bod ti di bod yn neud bach o fe Demon Soul yw'r gêm newydd. O na, fi di colli fy arf. Oh damn. Hang on up. Yeah. O na, mae yn. Jwsh. O ie, Josh, o ti di helpu gyda hwn hefyd. Yn cofio nawr, pan o'n i'n neud y ROM hacks yma. Ooh, cool. So ie, diolch Josh hefyd. Menter blaenau gwen... Mynwy... Menter mynwy... Blaenau... Torfaen mynwy. Gweithio yn y fenni. Weithiau. Oce, beth sy'n lawr fyna? So, stim pwynt, stim arian dy fi. Ie, beth mae'r hen fenyw yma eisiau? Na, oce. Dim eto. O fi'n cofio hefyd, oedd Kieran di danfon fi map mawr o holl Zelda. BGTM. Gosh, sorry. BGTM yn fyr. O! Mae hwn... Ti'n gwybod beth? Mae'r HD ROM pack yma wedi kind of troi'r cornel I fi o ran rhoi siawns arall iddo fe. Achos yn tyfu fyny, o'n I byth really di cael Zelda yn fy mywyd o gwbl. A... fi'n gwybod mae fe fel... un o'r gemau mwyaf pwysig I Nintendo. Neu'r cyfresu fwyaf pwysig. Nes I anghofio yn hyn. Game yn edrych yn hyfryd hefyd. Ie, mae yn ydy e. Prynu rhywbeth. O na. So rai bod fi ddim yn gallu. Sgen I ddim arian to. Ie, mae'n holl o wahanol yn dyw e. O, dwi'n gallu lladd y thing. Ie, mae'n reoli bach yn well nawr. Yn credu mae angen cael... Na.
so teimlo'n rydd I just gweiddi ata fi trwy chat os dwi'n neud pethau'n anghywir a achos dwi'n hollol noob gyda'r cyfres yma a dwi ddim really di rhoi unrhyw amser o gwbl. Fi'n cofio pan wnaethon ni pan o Kira and Josh a fi'n neud y cyfieithiad yn greiddiol o'n i wedi rhoi bach o amser iddo fe ond ddim o ran chwarae fe. So, o'n i wastad yn cael y guilt trip fyna, achos fi'n gwybod wnaethon ni gweithio'n galed arno fe, a ddim actually wneud unrhyw fath o playthrough o unrhyw safon. Felly, ie. Nawr, gyda'r HD pack yma, bosib iawn. Bosib iawn, gall hwn bod ar y cyfres ar ôl I fi gorffen Dungeon y Dis. You know, pam lai. Oh, mae just yn lovely. Right, dwi'n gallu lladd nhw then. Fel y... O, Anghenfil Carreg, Rock Monsters. Why always Rock Monsters? So, ydw I angen deffro nhw gyd? Yn just lladd nhw. O! Na. Oh dear. Right, oes na rhywbeth fan hyn? So mae'r sŵn yna yn meddwl bod fi'n ar fi'n marw? Siwr fod. So dwi angen cael iechyd o rywle nawr. Och. Beth mae'r menyw yma gyda I ddweud? Hyn fenyw fach Cydweli. So yeah, nes I ddarllen y backstory o ran chi angen ffeindio pethau... Ww. 2. O. So mae'n taflu cerrig ydyn nhw? Och. Prynu rhywbeth. La la la. Oh, nice. Iechyd. Dwi'n gweld. Right. Cuddio rownd y cornel. Carw'n ddiogel. Yay. Right. Oes rhywun... Emrys, ti di chwarae'r gêm yma right trwyddo o'r blaen? Fel actually gorffen y gêm? Neu unrhyw un yn y chat heddiw? Steph, ti di chwarae hwn? Yr NES greiddiol? Sorry, y Zelda greiddiol ar NES hyd yn oed? Oh god. Oh no. Fi angen hwnna. So cuddio rownd y shrubbery, dyna si, y llwyni. Do blynyddoedd yn ôl, roedd rhaid I fi defnyddio walkthrough ar ail hanner y gêm. Okay, so hwnna'n meddwl, hanner cyntaf y gêm, ti'n gwybod beth I wneud? So yeah, peidiwch, byddwch yn backseat player, achos fi'n mynd mewn I hwn hollol di ar wybod. You know, sa'n gwybod unrhyw beth am y gêm. Tiwod, fi yw'r un o'r pobl yn meddwl bod Zelda oedd y prif cymeriad. Link yw'r prif cymeriad, yfe? Am ages, wel, o'n I just ddim yn chwarae fe, so... Os bydd yna fel quiz neu rhywbeth, yn gofyn am hwn,
fi bydd y person. Fi heb yn anffodus. Na, fi'n cofio ti'n dweud, Josh, spel yn ôl. Siwmai Kieran? Ei, chi'n gallu gweld y gwaith nes ti yn cyfieithu hwn mewn hyfryd HD. Fi'n gwybod nes i danfon chi neges ar Discord eitha hwyr neithio, so sorry os o'n i'n disturbio ti, ond o'n i mor cyffroes am gweld Zelda mewn HD a treilies i'r bore cyfan yn rhoi'r mod ar y gêm a defnyddio'r Messen emulator thing. So, yeah, sorry. Fi'n gwybod fi'n really intense am pethau weithiau, ond... Oh, na! Na! Marw! Parhau, cadw, ail go. Fi'n cofio chwerthin y cyfeithio yna. Mae'n edrych fel bod e'n defnyddio sprites o Link to the Past. Dwi'n credu bod e, Douglas Adams. O, beth mae'r things yna'n neud dan? Ydyn nhw'n rhoi chi fel continue neu rhywbeth? Cuddio. Oh. Da-da-da-da. Ooh, lot of gems fan'na. Oh. So yeah, o'n i'n neud wel, dwi wedi dechrau ar cyfieithiad o Super Mario RPG. Oh na! Damn. Oh my god. Yeah! Fi'n mynd i marw fan'na. A o'n i'n dweud, mae Nintendo wedi cael nhw yw'r fwyaf anodd o ran os mae unrhyw'n eisiau modio neu wneud ROM hack neu unrhyw beth, nhw yw'r fwyaf llym yn erbyn e, a wnawn nhw mynd â chi i'r llys barn a, you know, just oh cool, just cadw hwn sy'n rhaid i fi wneud. Ond mae'n ironic achos nawr mae hwnna weithiau yn ysgogi ti eisiau wneud pethau cool mwy. Mae Rebel ynddo fi yn dod mas a dweud, yeah, go on. Nawr, wneud pethau cyffroes fel parhau gyda ROM hacks Nintendo. So mae loads of games ffantastig Nintendo allan yna, retro. You know, sa'n gweld Nintendo yn neud localisations Cymraeg yn gyflym iawn. You know, dyna'r nod i parhau brwydro i gael ond fi'n hoffi'r thing yma. Fi'n credu achos fi wedi bod mor rubbish, mae Nintendo wedi teimlo pity dros fi a rhoi fi really nice fel, beth ti'n gael hwn? Arf. So chi just rag dybio ble mae e. Bye Bobby. Ooh. Unrhyw'n yn gwybod beth mae'r fairy na'n neud? Emrys, pryd ma, pamser ma, what's it called, thing yn dod. Thing, good. Cyberpunk. Pryd ma Cyberpunk yn cyrraedd, Emrys? Cyberpunk! Pam mae ddim yn marw?
Oh dear. O na, fi di colli fe. Gyda'r sword rubbish nawr eto. Os chi eisiau, na i rannu'r link. Wel, mae'r link yn y Discord. A dwi wedi rhoi yn Discord neu oedd yna'n private chat, Kieran, o sut i wneud y mod yma. Os diddordeb ydych chi cael hwnna, gael ni gwybod, a na i rannu'r link yna gyda chi. Oh, mae dy fi bom. So hwnna'n cool. Di fel unlimited bombs. Oh, sugar. Dwi'n gallu taflu'r bombs, ddo. Mae hwn yn scary. Chicken, run away. Un munud. Play no now. Beth? The rocket potato. Rocket Tato? Beth yw hwnna? Sorry, Mona. Sut oedd y cardyn hefyd wedi mynd heddiw? Oh, right. Mixed bag fanna. Emrys ddoth yr install wedi ei lawrlwytho. Gai spin ar ôl gwaith heddiw. Dwi weirdly me am y holl peth, ond i'n meddwl sy'n ni'n methu disgwyl chwarae ef. Sut oedd y cardyn hefyd wedi mynd heddiw, Morgan? OK, o'n i'n busted fanna. Oedd y cardyn... Oedd e ddim yn Oedd e ddim di mynd yn great. Llyn di mynd off? Right, there we go. So yeah, oedd e ddim yn great i bod yn dig. Achos oedd hi di dweud, oh right, oedd hwnna'n cardyn o'n i di gweld yn y bocs. A... yeah, be fi'n gallu dweud. Ond, fi wedi bod ers hynny i Morrison's a wedi prynu... fi di prynu blodau really nice. So... O na, fi di redig allan. O, ni'n gobeithio nhw'n unlimited. Unlimited. Gosh, mae rai... Be ti'n galw nhw fel? Minotaurs neu? Beth nhw? Buwch? Oh. Yeah. Oh, so, mixed bag, really. Fi'n credu bydd e'n fine. Yeah. Right. Oh my god, fi ddim yn dda ar y gêm yma, ddo. Fi'n mynd i bod fwy ofalus gyda'r arf cychwynnol. A cymryd amser o ddim brysio. Right. So... yeah, mae fe'n gyflym. Oof.
Biff. Biff. O! O na. O ie. Aros. O ie. Bwya. O, na, don't. Anffodus gorfod redig nawr. Zelda yn edrych yn hwyl. Yn edrych yn wych, hwyl. Pob hwyl, Josh. Blodau'n anreg da i gael felly wedi gwneud yn dda. Ie. Ie, fi'n credu ti'n iawn. Ah. Right. Yr un yma bach yn araf. Sy'n great. Oh, damn. Pan maen nhw'n spawno mor gyflym fel na? Wa! Oh, dia. Oh, daro! Oh. Mae'n gutting pan ti gyda cleddyf really da, a wedyn mae jyst yn diflannu. Bydd ti'n colli fe achos ti'n rubbish ar y gêm. Dyna yw'r gwir. Fi'n mynd i gwella? Oh, yes. Right. Beth sy'n draw fan hyn? Ooh, tunnel. Oh ho! Ooh, creepy. Oh, mae rhaid chi prynu allwedd os e. Dwi'n credu. Zubats. Ei, dyma'r allwedd. Right, ydw i'n gallu just... Ydy yn automatic? Yeah, nice. Oh my god, edrych ar rhain. Oh. Oh, daro. Ooh, allwedd arall. Beth yw'r thing yna? So rhain yn rhoi chi yn rhywbeth diddorol, though. We're just an annoying, just fel Zubat and Pokemon. Okay, beth? Oh. Dwi jyst yn gallu ysgoi nhw falle. Dyna'r opsiwn gorau. Oh my god, blobs. Really? Just blobs mawr. Na, fi ddim gyda hwnna. Ah. Fi'n mynd i trio just ysgoi mwy, dwi'n credu. Oh, scroll. Ooh. Oh, ma'n rhoi'r map i fi. Ah! Dwi'n dioddau deja vu dy fideo. Dwi'n dioddef deja vu dy fideo. Ti'n dweud rhywbeth ac wedyn rwy'n gweld union replay 10 eiliad wedyn. Oes na fel lag? Os rhywun arall yn gallu... Sut ni'n gallu... Neu falle fi jyst yn siarad am fe ar ôl yr amser. Sut ni'n gallu... Rwy'n dioddef deja vu dy fideo. Ti'n dweud rhywbeth ac wedyn rwy'n gweld union replay 10 eiliad wedyn. Hwna'n weird. Ti'n gallu gweld fi'n clapio? Hwna'n ffordd da, o'n gwybod. Ydy'r... O, fi ddim yn gwybod, Steph. Unrhyw un arall yn cael y problem yna? Oh, nice. Ah! Unrhyw un? Ond mae rhain fwy fel... Wff. Falle lag. Okay. Oh dear. Na, fine am fi. Okay.
Mac user, see? Hey! Boom! Not joke. Just tiny coes, Steph. Mae Mac users yn proffesiynol iawn o ran gwaith. Gamers, not so much, ond, you know. Oh, mae just yn banter. Fi'n teimlo fi na bod ti digon dda nawr, Steph, i gallu cael y fath Mac PC banter yna. Oh, God. Oh, dear. Oh, God. Gall fi fod? Mor weird. O, fi ddim yn gallu mynd mewn fan'na. Oh, God. So, mae'r map yn dangos... Oh. Oh. Oh, no, no, no. Fi'n mynd i chwarae fe'n saff fan hyn. A trio lladd popeth. Yeah. Yeah. Ie, mae'r... O, paid ymlaen i... Wei. O, mae'r rhain yn dda o ran... diamondiau. Ne. Rubies neu beth bynnag chi'n gael hwnna. Diamonds, dwi'n credu. Un munud. Cael galwad. Hello? Right, nôl yn y gêm. So mae cwmpaw 'da fi nawr. Yeah. Oh, so mae rhaid lladd nhw gyd i agor y drws. Mae'n eitha logical. So, angen mynd draw. Oh, I suppose os fyny nawr. Mae ddim yn gael fi mynd fyny. Oh, weird. Pam? O, falle mae rhaid i fi lladd popeth i gadael fi? Neud e? Perhaps? Fi ddim yn siŵr. Mae pethau agor pan nes i curo. Lle draw fan hyn. Fi'n neud y bit yma. Mae gyda fe allwedd arbennig. Good. Oh, angen hwnna. La, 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 la. Right.
Dwi ddim yn teimlo dylen ni gadael y lle yma nes bod fi wedi cael rhywbeth o werth. So, yeah. Mae trio'r chwith gyntaf dwi'n credu, a wedyn... Chwith gyntaf. Wedyn fyny. O, lladd rei, mae rhaid cael y blobs then. Dwi'n gael fi? Come on. Na. Dim eto. Ech. Oh, mae dy fi allwedd yn does? Yeah. So, good. Come on. Oh, guys, yma eto. Oh, na, wnaeth i... Bloody boomerang. Oh, cool. Oh, no, no, okay. O leia fi wedi cael rhywbeth nôl o fe. Oh god, mae eisiau mae rhain. Oof. Oh dear. Fe dyma'r boss ganta neu rhywbeth. Oes rhaid ti bwrw fe'n y pen? Mae'n yn eitha specific ond yw e? Mae ddim yn dangos os ti'n brifo fe neu beidio. Os rhywun di wneud y bit yma o'r blaen, please dweud fi. Mae'n neud sŵn, ond mae fel petai mae ddim yn dangos unrhyw... Fel gemau fel arfer, mae fe'n gwanhau a... Mae fe kind of yn mynd troloiw pam ti'n bwrw fe. So, hwnna'n neud unrhyw beth. Oh, god. Fi ddim eisiau neud hwnna eto. Oh my god! Come on, be sy'n digwydd pawb? Sut fi'n lladd y draig? Oh, sugar. Yn amlwg, mae draig yn amddiffyn. Mae'n neud sŵn blwp blwp, ond ydy hwnna'n meddwl fi ddim actually neud newid i fe? Oes rhaid cael... Oes rhaid i fi defnyddio'r cleddyf falle? O, oedd y sŵn yna am well. Naeth e'n mynd. Sy'n offi hwn. Oh, mae rhaid defnyddio cleddyf. Mae boomerangs ddim yn lladd dreigiau. Dyl ni wedi gwybod hwnna, really. Pam beth ti'n trio lladd draig gyda boomerang? The Crocodile Dundee yw hwn. My god. Yes. Be mor agos, please, paid lladd fi. Oh, daro. Yes. Ooh, Triforce gynta, fe? Yay! Theme tune hapus. Yay! Oh. Wait. Ah, fi di cael fy thing no, fy arf fwyaf pwerus. Hooray! Maen nhw just yn dod o nunlle, dyn nhw. Jeez, Louise, Papa cheese. Oh, you... Come on, fairy. Ay. Oh, mae dy fi'r boomerang.
So'r boomerang yn neud unrhyw beth, man. Beth mae'r rhain yn neud? Oh my god, so nhw... Ti'n gallu brifo nhw? Wff, ble i fe nawr? O, mae rhywbeth lan fan hyn. Yey. Dychmyg os mae loads o iechyd fan'na i gael. Dyna'n neis. Dyn ni'n go... Ceiliog yr hedyn. O, be mae fairies yn neud? Beth dydyn nhw ddim yn neud? Oce. O, fi ddim gallu cael hwnna nawr. O, daro. O, fi'n gallu cael hwnna. Iechyd llawn dy fi. Ww. 85 nawr. Wihei! Bywyd. Canwyll. Dwi eisiau canwyll? Ai. Be fi'n mynd i neud gyda... So, mewn ogof tawell, dwi'n tabio. Neu di hwnna'n iechyd? O, fi ddim yn cofio. Beth yw hwn yn dweud? Defnyddio am hyn. O, tân! Fi'n cymryd... Oh, yeah. Sorry. Oh, so ti'n gallu lladd nhw fan? Ti'n gallu lladd nhw? Oh dear. Oh, you... Oh, I'm gutting. Fi'n i bod lan fan hyn o'r blaen, ydw i? Ie, dyna'r yr un ogof yna. Dwi'n siŵr bod e. Fi jyst yn gwneud lap mawr. Falle bydd yr hen fenw na'n siarad I fi nawr. Mae mesen ar gael Linux, felly na I ddod allan ar hen laptop sydd ar Ubuntu. Ei, syniad da. Syniad da, Steph boy. A wedyn chi'n gallu defnyddio'r... fersiwn yma o'r... Wel, yr ROM hack yma o'r game mae Kieran, Josh... O, di hynny'n lle arall? Wel, Kieran oedd wedi cyfieithu fe gyd, really. Ond o'n ni wedi wneud ar y stream. A fi'n falch nawr, achos fi wedi bod yn teimlo yn gwael cefn fy pen, achos fi'n gwybod wnaeth e gweithio ar hwn, a wedyn o'n I ddim wedi chwarae fe lot, so nawr wedi rannu fe, a gobeithio bydd lot o bobl eraill yn chwarae fe hefyd. Os mae'n
A lot. Oh, come on. Urgh. Marw. Right, here we go. Dwi'n mynd I fyny. Ooh. Oh god. Oh. Oh right, ma' hwnna'n cool. Fe'n goleuo'r yr adeilad. Dig dogger yn casau sŵn penodol. Oh. Pam? Oh my god. Dig dogger? Dwi'n yn enw y cymeriad? Dig dogger? Hwna'n fine. Dig dog, diggity dog, diggity dog. Hey. Right. Cael y tân allan yn gynta. Dig dogger yn casau sŵn penodol. Okay. Mae hwnna just bach o cyngor dwi'n credu. Dig dog. Do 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 do. Whoa. Dwi'n dig dogger? Dwi'n tybio mae rhaid lladd yr ein. Oh, falle dyna pam dim ond un ti'n gallu neud, achos mae fe mwy I goleuo'r lle na arf. Mae'n handy. Os ti ddim yn gesio ble ti'n gorfod. Dyw hwn ddim yn neud lot o damage. Falle mae rhaid I fi cael yr arf sy'n neud sŵn neu beth bynnag. Hwna ddim yn edrych fel ci. Mae'n edrych yn debycach I cath neu mae'n cwningen gyda clistiau yno. Ie, fi'n credu mae rhaid I fi ta'n lladd hwn, o gwbl. Mae bod e'n mewn. A dwi'n gallu gadael a dod nôl, falle. I don't know. Yeah. So mae fi ffeindio rhywbeth sydd yn lladd yr cymeriad yna. Oh, edrych ar boi yma. Ah! Beth mae hwn yn dweud? O, mae ddim yn dweud unrhyw beth. Ymarfer gyda hyn a gewch chi cadw. Fi gyda un. Hwn yw'r reit ar y dechrau, ie? Da-da-da, da-da-da. Oh, damn. Wah! Oh, so paid wneud tân a wedyn redig mewn i'r tân. Beth cyntaf I ddysgu fan hyn? Hey. Sim pont fanna. So.
Mae hi di diflannu y menu na. Ah! Just mas. Or shot. Oh, na. Rhaid I fi gadael e. Fairy. Gobeithio mae'r fairies yw'r continues. Ah! Narrow. Come on. Whew. Oh god. Oh no. Skills. You gallu ennill y game yma. Oh, bomb. Jyst yn lwcus bod nhw ond yn gallu mynd mewn llinellau syth. Os byd nhw gallu gwneud diagonals, bydden ni'n marw'n syth! Ah! Ooh. Ooh, tarian! Ah, sgen I ddim digon. But tarian are really nice right now. Oh god. Ah, please. Oh, god. Marw. Yeah. Da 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 o leia mae'r gelynion yn marw unwaith ti 'di lladd nhw, achos fi'n cofio gadael un ar ôl fyna. A mae'n neud yn haws o ran cofio ble ti 'di bod. Go on. Pow. Yeah. Oh. Oh. Felly dyna'r tactig newydd. Os dwi'n gallu trio lladd pawb yn yr ardal, so fi'n gwybod wedyn lle dwi wedi bod a lle dwi heb bod. Ah, bwmpo mewn I nhw. Oh god. Mae hwn yn solid. No! Nes I gadael y blymyn gem. Ah. Ah, os mae'r cerrig yn bwrw eich cleddyf, mae'n okay. Os bod ti'n bwrw fe'r un pryd. God, oh, cool. So fwy... Oh, ydw i'n gallu neidio? So ydw i'n neidio? Come on.
Oes na ffordd neidio? Hwna'n pause. Start. Oh, ydy'r boomerang yn gallu cael ei fi? No. Os fi'n defnyddio'r boomerang. Right. Who knows? Ah, bydd hwnna wedi bod yn cool. Boomerang yn cael y thing yna i fi. Bomb. Actually, yeah, falle bydd bomb yn well yn nawr. A boomerang. Dwi'n gwybod beth mae boomerang yn gallu brifo. Ydy e'n gallu brifo fel? Na, mae gen ti tarian fel standard o'r nad wyt ti'n defnyddio'r cleddyf, wedyn mae'r cerrig yn taro'r tarian. Ah! Ah, okay. Ah, mae hwnna'n cool. Diolch, Steph, am esbonio hwnna i fi. Rwy'n credu fod y gwrthrychau hedfan tan ddim yn cael ei stopio gan y tarian. Ah, okay. Okay. Aha, fe'n deall. So ti'n gallu gadael nhw bwrw'r tarian? Alright, just y tân yw'r problem mwyaf. Ond paid bwrw... Oh, damn. Fi'n dweud hynny a fi ddim yn ysgor blimin tân. Okay. Oof. Oh. Right, fi'n credu bydd rhaid I fi stopio cyn bo hir. So. Ah. Credu mae'n eitha cool fi cael un Triforce, though. Yeah, edrych. Un. Wee. Mae'n dechrau da. Lle na cael y map na, wnaeth Kira yn ffeindio I fi ar-lein. A roi y rywle fi'n gallu gweld yn hawdd. Ah, damn. So mae rai coch ddim hyd yn oed yn... Yn nhw'n seithi? So hei, so'r boomerang yn neud unrhyw beth I nhw. Ah, fi'n defnyddio'r tarian mai. Nid e'n haws. Fi'n mynd I swapio nawr i'r bombs. Whoopsie. Teimlo fel bom yma'n tipyn bach. Mae bombs yma. Ah! Boomerang yn achosi paralysis. Ah, okay. Cool. Right, beth sydd fan hyn? Prynu rhywbeth.
O, mae dy fi hwnna ddo. Dim angen e, sorry. Okay. Ba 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 da ba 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 da ba. Oh damn. O, mae gallu bump o mewn I ti ddo. Oh, fairy. Defnyddio bombs I agor craciau mewn waliau I creu mynedfad. Mynedfa I stafelloedd dirgel. Sut ti'n gwybod am y lle mae y things yma, then? Like, randomly... Fi ddim yn wedi gweld unrhyw cracks eto. Oh, damn. Fanna'n super lwcus fanna. Oof. O, so o'n nhw'n diflannu then. Y gems os... Oh, damn. Oh, God. Oof. Mae'n neidio'n eitha uchel. Siop arall fanna, ti'n meddwl, Steph? Rhaid fi gweld beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddoi. Ie, bywyd 130, 20. Na, neis arbed arian. O. Oes na rhywbeth fyny fan hyn, tybed? Oops. Dwi wedi bod lan fan hyn, ydw I? Just check out o. A roedd ti allan felly ydy mwy na thebyg. Ydw I wedi... Fi'n credu gyda amser byddai'n dysgu be... So unrhyw beth gyda arwydd tu fas yn siop. Okay, diolch Steph. 101 Zelda. Oh god. Ti'n gallu darllen arwyddion a by... Oh, right, okay. Ond i'n neud hwnna. Okay, wastraffu amser. Fi wedi bod am ar blaen. Fi wedi bod I bit yma hefyd.
Fi di neud y bit yma, dwi. Gad i ni chwarae gêm arian. Weird. No. 20, 10, 10. Clem. Chwarae gêm arall. Gan ni chwarae gêm arian. No well. Mynd nôl i gael mwy o arian. Gan ni chwarae gêm arian. Oh. So wait a sec. Ydy hwnna'n glitch neu ydy hwnna'n actual thing ti just gallu mynd nôl ymlaen a just cael lot o arian? Ydy hwnna'n hack? O na, ni'n colli. O da. Ia. Ma ni. O, beth sydd fan hyn? Dangos hyn i'r hen fenyw. Ooh, yeah. Good, falle bydd y hen fenyw siŵr fod yn dod nôl nawr. Right. Dwi'n mynd i cofio. Ydw i'n mynd i cofio? Oh, na. Gobeithio fi dal gyda hwnna, ddo. Parhau. Right, here we go. Yay, mae dal yna. Right, fi'n mynd i safio hwnna. File, save state. Right, gadlef hwnna am heddiw. Bendant eisiau dod nôl i hwn am rhywbryd arall. Fi siŵr o fod ar ôl i fi gorffen cyfres Dungeon y Dis. Na i ddod nôl i chwarae hwn, ond yeah, really cool. Os chi eisiau gwybod mwy am yr emulator mesau neu y ROM pack, HD ROM pack thing yma, chi'n rhoi, achos NES ROM yw hwn, ond mae'r mesau yn gadael chi roi'r HD textures a pethau arno fe. Chi jyst angen lawrlwytho'r pack, ond yeah, just cael look. Na i gadael links yn ein Discord dan ROM hack Cymraeg. So chi'n gallu, falle, chi eisiau seto fyny'r un peth. Mae hefyd, os chi'n edrych ar y pinned messages, fi'n credu mae hwnna lan fyna hefyd, Chwedl Zelda, copi 3 neu version 3 yw'r un diweddaraf. Felly, ie. So, diolch am wylio. Dyna ni. Diolch am wylio. Diolch Steph am eich holl cyngor. Diolch Kieran, Emrys, Josh, pawb arall sydd wedi bod yma. Douglas Adams. Na i gweld chi cyn bo hir. Wythnos nesaf nawr. Dwi off fori achos dwi'n dathlu penblwydd priodas fori ac yn aros dros nos. Felly, mae hwnna'n eitha cyffroes. Yeah, gweld chi wythnos nesaf am falle prynhawn dydd Mawrth nesaf. So, yeah, pob hwyl. Gweld chi cyn bo hir. Gweld chi wythnos nesaf. Ta-ra, ta-ra Steph, ta-ra. Oh, diolch Steph. 8 mlynedd. So, yeah. Eitha, yeah, mae'n nice. Iawn, pob hwyl. Ta-ra, diolch.